Azul zi jdid suytma d aytma i daneɣ-itran, netɛeqqab-d ɣawem zi jdid ɣa useddi-nwem Tḥajit n temɣart. Aseddi d-itasen kur ǧirt n ssebt ɣ Uccen Radio ɣa 8 n tmeddit. Tḥajit n ǧirt-a akked Um Amina. Um Amina, nterḥeb zayem zi jdid. بارك الله فيك شيماء، شكرا. Nqadar-cem s waṭas. Ad neqqim di tḥajit n Um Amina, akked iseqsan i lebda i nticc i mkur tamɣart i kidneɣ itirin di tḥajit n temɣart. Nra ad seqsiɣ cem cwayt x tarbiyt iḥenjan, mamec tegga tarbiyt n iḥenjan-nnem, yeɛni mamec tegga lmuɛamala-nnem akked iḥenjan-nnem, zayes nkessi nnaṣa'iḥ, niɣ tkessi tamɣart kur nnaṣa'iḥ. Aseqsi-ya wa, iteɛjib-ayi ad seqsiɣ tamɣart iǧan ɣas iḥenjan. Ad tesselmed ura d aṭas n temɣarin iǧan seqsant x useqsi-ya wa. وصراحة necc iḥenjan-inu, yeɛni, kkaten ij n lmuɛamala, yeɛni, maci ḥesbeɣ-ten d tarwa-inu, tfehmed? Maci, ḥesbeɣ-ten, muhim, xuṣuṣan ura d nitni, yeɛni, wa ḥesben ci, maci bɣa ij n lmuɛamala, mecnaw ṣḥab, mecnaw, yeɛni, ijjen wa iteffeɣ zeg nneɣni, ijjen, muhim, tfehmed? Ta d ij n ḥajet taṣebḥant, u rebda, yeɛni, tmenniɣ ad tt-sriɣ, niɣ rebda, xmini tt-sriɣ teɛjib-ayi lḥal aṭas, xmi tafed l'umm, niɣ tayemmat, tɛamal ak tarwa-nnes, wa teǧi bu s ṭṭariqa-nni iǧan, yeɛni la wa tegg tin, la wa qqar bu tin, la ḥcuma, la ta, la maca. La, necc ɣari ak tarwa-inu ɛadi manaya, tfehmed? Ɛadi, yeɛni kulci ssawaleɣ xas, yeɛni, tfehmed? Yeɛni, wa xas neqqar ḥajet n tɛeffant, la wa teqqar ḥcuma, yeɛni, ɛadi, tfehmed? Ama neḥseb Niɣ, učma Um Amina, niɣ, yeɛni, mara yus-d mmi-m, niɣ d yeǧǧi-m, ad am-iɛawed ca n ḥajet, uca cem xas tzeyyar, niɣ kis tmenɣeḍ, ɛiwaḍ ma tfekked, matalan, linafriḍ, yeɛni, yewweḍ-d ca n lmuckil, uqeɛ ca n ḥajet, niɣ triḍ aḥenjar, nadi-as ad am-iɛawed, am-yini, a yemma, qa ha min ggiɣ, matalan, cem xas tzeyyar, ɛiwaḍ ma tɛawned, tḥawled ad tessufɣeḍ zi lmuckil-nni, ad tɛawned ɣa nnefsiya-nnes, wara ɣa lmuckil i ɣas. Dinni lbeɛḍ n lummahat, La, lɛeks, necc mara yus-d ij n ḥajet, ticceɣ ɣas lweqt, tfehmed? Yeɛni ticceɣ ɣas lweqt, mara, yeɛni, min ǧihet nnaṣiḥa, nṣaḥeɣ, ǧihet, tfehmed, ticceɣ ɣas lweqt, maci ma yegga lḥal, waxa. Tidet, tamam. Ta d ij n nnaṣiḥa mkur tayemmat iǧan, ṣṣaraḥa, tesra-neɣ di lweqt-a, neqqar-as, yeɛni, ixeṣṣa l'umm ad tegg, yeɛni, tegg mmi-s, niɣ d yeǧǧi-s, yeɛni, tamdukr, yeɛni, tɛegged kulci. Ṣadiq, tamdukr. Wa ṣadiq, wa xlid netta iɛawed kulci, tfehmed? Yeɛni, mara d-icem, yeɛni, tqerreb fell-a, wa yetɛawed cawar-nni, qa wa ǧi bu ya menni, la ɛeffan kda mu, yeɛni, waxxa ɣas nḥec, xemtini, uzemma, cenha, tfehmed? Yeɛni, xmi tsedḥan, xmi tekked, tfehmed? Tidet, učma Um Amina, mamec tennid, mamec i m-nniɣ, yeɛni, ta d ij n nnaṣiḥa mkur tayemmat, tesra-neɣ di lweqt-a. Neqqim rebda di useddi-nneɣ tḥajit n temɣart, neqqim deg iseqsiten x tḥajit n temɣart, tḥajit n učma-tneɣ Um Amina. I kidneɣ ass-a, ǧirt-a, ǧirt n ssebt, 15 zi 1, 2022. Marra suytma d aytma i kineɣ isḥessan di useddi-ya wanita, nessitim ad niri daiman fessus x wurawen-nsen, ad niri rebda ntawi-yasen-d min d asen-iteɛjiben, rebda tṣennaten-aɣ u teɛjib-asen aseddi-nneɣ tḥajit n temɣart. Um Amina, ij useqsi x temɣart n lkampu, d ddawr-nnes i tegg niɣ i tɛic temɣart n lkampu. U ma bɣiɣ tamɣart n lkampu, yeɛni, teg ij n ddawr d ameqqran, imɣaren ktar zi temɣart i izedɣen di ddux, necc u nuɛin aṭas, yeɛni, di lkampu, ɣas zedɣeɣ di lkampu, walakin u qqaqan-nni ɣa mecṭu tggeɣ, yeɛni, wa ḥemmleɣ bu lmes'uliya n ccɣer, niɣ n iḥenjan, iḥenjan, u mric xca di lkampu, ṣṣaraḥa. Yeɛni, u tqam wa jarrbeɣ ca, walakin maci tuɣa twariɣ s tiṭṭawin, yeɛni, tamɣart n lkampu, yeɛni, tin lmes'uliya n temɣart s waṭas, yeɛni, tuɣa tij n rhemm temɣart, tfehmed? Tidet, Umm Amina, yeɛni, ta d ijjen lmes'uliya tameqqrant i temɣart n lkampu, tamɣart n lkampu tarbu rhemm di idurar, taddart ura n barra, yeɛni, tamɣart n lkampu wa tjebbu txeddem di taddart waha. La, txeddem tnayen n ledwar, wa, tnayen n ledwar, tdira ddewr n barra, ddewr n taddart, iḥenjan, tfehmed, yeɛni, tamɣart n lkampu ɣas lmes'uliya zi temɣart n, yeɛni, n temdint, tfehmed? Tidet, wečma Umm Amina, ad neɛqeb ɣer ijj useqsi, ija, nniɣ-am-t anjin, x tɣuri, xsex ad am-iniɣ, mant nnaṣiḥa ɣa tewced i mkur tamɣart wa teɣri ca? As-iniɣ i temɣart wa yeɣrin, ad tḥawer ma amkan waxxa ad yissin imɣar, yeɛni taɣuri wa xas bu, yeɛni taɣuri wa xas bu, ana ɣas war ḥedd, melmi ma bnadem ad iɣar waxxa wa yeɣri di temẓi, yemken ad iḥawer ad yebḥet ad iɣar waxxa imɣar. Tfehmed? Yeɛni taɣuri tessbeḥ, mara wa yeɣri, yeɛni, ḥaca wa yessewwi walu. Mara wa yeɣri. Tidet wečma. Tidet wečma Umm Amina, ijj useqsi nneɣnit, lemrac di Arrif-nneɣ, yeɛni, iǧǧan tinni timeẓyanin i qqaren-as زواج القاصرات, maca mara nini s tmaziɣt, neqqar-as lemrac tḥenjart tameẓyant di resnin. Mamec i tettwarid cem? La, nec mamec twariɣ, yeɛni, lɛeks, taḥenjart teččur tameẓyant. Yeɛni, taḥenjart, yemken ɛda tɣar, ɛda tɣar mliḥ, tessen min ǧaraz, yeɛni, bac as-neqqar ci min ǧaraz ddunya, yeɛni, tɣar mliḥ, lmuhim taɣuri tamezwart, waxxa maci ma iga lḥal taɣuri tamezwart, mara wa yeɣri. Yeɛni. Tidet, u nefs neqqim di lemrac beɛda, min ɣa tinid x lemrac n bezzez? Wa lemrac n bezzez, min ɣa iniɣ, wečma inu, iqseḥ lḥal aṭas, ccerf deqqaɣ tawara i lummahat, laba n tḥenjirin, u ticin ca yeddi-sen s bezzez, yeɛni, iqseḥ ccɣel, min ɣa iniɣ, lkari, ṣari s tmaziɣt, ma mara taḥenjart tameẓyant, yeɛni, tuci-d s bezzez. Tidet. Xelli necmer tameẓyant, tɛawed lqissa-inu di mara teǧǧid-as iradas, tamam. Walakin xmi tɛawad ɣa mu, d amɣar inu tألمɣ. Iqseḥ, ṣaraḥa. Wa, ṣaraḥa. Iqseḥ. Wa, xelli necmer tameẓyant, nniɣ ɛndi 19, u necmer بدون رضا، yeɛni, dyali, yeɛni, برضائي. Ktab. Ṣṣaraḥa, ta tɣima d ijjen ḥajet teqqes aṭas deg wur, teɛqab, waxxa tafed teɛqab lmuckil, ṛṛay n lwalidin, beɛḍ lmerrat. La d nitni beɛḍ lmerrat tɣelliṭen di lḥeqq n tarwa-nsen. Waǧi, yeɛni, waxxa d lwalidin, Allah yesmeḥ min lwalidin, maca taf beɛḍ lmerrat, la d nitni tɣelliṭen di lḥeqq n tarwa-nsen. Tidet, wečma Umm Amina, yeɛni lmawḍuɛ iqseḥ aṭas u ktar mara bnadem iɛic-it, ijjen alam, ijjen ljerḥ, tɣima, da yezzim, neqqar-as da yezzim ɛemmas ad iddenfa, ma iggin lḥal, imi tɣima da yezzim. Yeɛni ɛemmas, ɣas bu ddwar lqafic. Tidet, lebda, lḥajet iǧǧan teqseḥ, niɣ lḥajet iǧǧan tekka xas bnadem taɛfant, wa tt-itettu ca, ɛemmas, mamec ma tegga, mara tekka xas taɛfant, waxxa ɣa yili d ameẓyan, niɣ tamɣart, mara d ameẓyan, maca izzim-nni tɣima deg wur, wa yetgen fica. Tidet, Učma Umm Amina, mara as-seqsiɣ cem ca n ḥajet teggit di tudart-nnem u tendemmed xas u teqqared-as ya rit imri wa t-ggiɣ ca. Cem ndemmeɣ, učma-inu, yeɛni, xas mayemmi sqarreɣ, yeɛni, ɣir ad sqarreɣ. Ḥeqq-inu semḥeɣ dayes sqarreɣ, mara ndemmeɣ xuṣuṣan zzwaj-inu. Ila ḥedd l'an qqareɣ-as ma ɣa tuɣa wa ssiwreɣ, ma ɣa wa ssiwreɣ, ma ɣa wa sɣuyyeɣ, ma ɣa wa nniɣ, ma ɣa wa nniɣ, walakin walu. Min ɣa ggeɣ yeɛdu lḥal. Walakin tidet, ndemmeɣ aṭas, ndemmeɣ ma ɣa wa ssiwreɣ. U ṣafi, fat lfut. Mara, qqareɣ-as ɛlis, qqareɣ ɛlik ad ɛeqbeɣ ɣa deffar, bac ad ssiwreɣ x lḥeqq-inu, ad dafɛeɣ x lḥeqq-inu. Tfehmed? Walakin walu. Sid wanta, maca lɛaks-nnes, min tegga Umm Amina di tudart-nnes, iɛjeb-as lḥal aṭas, u teqqar-as, yeɛni, mara zemreɣ, yeɛni, tuca-yi lweqt ad ɛawdeɣ manaya, ad ɛawdeɣ bikul lferḥ. Cwur di tudart-inu min ferḥeɣ x inǧan-inu akked temɣarin, yeɛni, tni lḥayat-inu, ṣṣaraḥa, lḥayat-inu d iḥenjan-inu ɣari, wa tni, yeɛni, tni lferḥ-inu, ca nneɣni u Tayemmat tarifect, ṣṣaraḥa, tayemmat tarifect, yeǧǧan rebda tudart-nnes d ṭṭawa-nnes, yeɛni, tni lḥayat, yeɛni, xef ɛemmdeɣ, huwa d iḥenjan-inu, manaya. Tidet, učma Umm Amina, suytma d aytma i daneɣ iseḥsan di lweqt-a, kenniw nejj agiju ɣ nij, Umm Amina, mana ɣ nij ɣa tixḍaḍ? Tixḍaḍ si lixtiyar-inu. Ixḍa. Neccin inewjiwen-nneɣ ntic-asen ad xḍan. Wa, ij ɣ nij Layla Cakir, mara tuɣa ɣari g leɛqel, walakin iruḥ-ayi. Mara mumkin Saɛdud Wammuc ma yegga, tuɣa ɣari ij ɣ nij, walakin iruḥ-ayi zi leɛqel, ɛla ḥsab xu ggaɣ, ma yetweṭṭreɣ cwayt, tfehmed? Ad nekkes tawettur s uɣennij. Maɛlic, ked ij uɣennij Layla Cakir ma yegga. Niɣ ay aɣennij, maci ɣari bu lmuckil, ddunya hanya. Ked wa ij uɣennij maci ma yegga. Ad neqqim ak tawmat Muṣṭafa, ad nxij ak d ij uɣennij, u ca ɣum nɛaqeb ɣer tḥajit n temɣart.